Mwe mwiri uyu wembi ni baumirite na kwoneka kwiyika uria wari ngavana o Meru, Peter Munya, nyuma yawe kwithukirwa bunene ni athiati ba ngavana Mutuma na asiasa bangi Meru. Akari ba bauite Munya kaita kala ari ngavana na abwithia maendeleo yona ba mwanka nendi Meru na ni nchamba ya thirikari cia matura na kwou na abatire kurekanwa nawe. Dennis Mugendi aina riboti ii. Peter Munya ari ngavana wa Meru naitite ngugi inene, ngugi ikwonekana mwanka nandi untu rekondi yawe itaunwa. Bu buri ugambi bwa bamwe ba akari muciini jwa Maua nterene iji cia Igembe baratwaranitie nabo. Munya, uongozi bwawe uti kiongozi areya Meru County ukulinganishwa na Munya ki uriti ngui bwawe buraritire. Na gintu kia mbere kiria nkienda ubwira, antu ka ethire county iri ntheri, amianjiriria ciru, abanga antu ariti ngui ibaguriwa mushara, aaka irasi, abanga macibitari, Munya ngui iria aritite kinya ng'ombe iria ciiyawa Rwanda, Munya neekaa defense uti biiyawa. Na Munya naari number one ki mathoanio yawe, uti ngavana arwamwa ocindana na Munya kana okuuna rekondi eke. Boda boda, twari aturiri tutari a boda boda shade. Barabara nao kuonthe twetira na kwaria corrugation ya maia, thaa ii lami iyo tutumaira, i Munya wabwithacia. Kathoko, ntu twitaga kathokone, kathokone. I Munya ari kuo na ngui mbea. Twonete kinya stage, ndui, cibitari, na maofisi jamaingi, nyumba inyingi citari na kinya na ngui. Barabara ici ciari ruko. Guti antu kinya amwe, guti barabara. Guti muntu witira street na utuku au ni amba kukuthulirwa kinya thimu, turekerwa street light. Turacoka turabwithirwa barabara na standard iria ibatirie. Na barabara bura kinya tauni ekunikanite, kinya tauni ii ni expandire nontu kwina nyumba imwe itari na biashara. For now, womba witira ukethira muntu uria wari na nyumba ikombora wa 2000, thaa ii ni 10,000 and above. Na ikio bameneretie baria bakumuruma na kumucambia utheri. Muntu witwa Edwin Kiongozi, kuruma Munya, atina itumi kia gwita kuruma Munya, nontu tukia kuoleria ngugi Munya iraritite kuwe ngavana compared na ngavana bau bangi, uti muntu ungi tumba kumulinganisha nwe. Secondly, mukuru witwa Alwaji. Alwaji, tafadhali, ithirwa wina heshima sana, itukuthikiraa mono na itwibacua wina rimwe ukiaria mantu ya kueleweka, lakini kwambiria matamshi ya irumi, nukwethia makosa, ubati kwithirwa ikionanirie ki viongozi bibingi. 2013 wari Kinyuru muntu uria wakuritire o uturire siasene na uronekana rwari wona kanya ka kumuruma ni Munya. Kwou twithirwa twina heshima. Kwou itukwenda kwira baria bonthe bahusika bakienda kwela Munya kanyua, ibeye bamenye njira iu Munya amiambiririe, na ukeya kwithira mwekuru ukwoya mwekuru, ucoka akwebelia wita angi, wiye umenyere gintu kia mbere, bakeya utirima mimba, bambiriria kwina bakiuga, "Itu twekirire mimba ino, ti mimba bekirite." Munya nwe twetererete, na nwe akaa ngavana o Meru. Baitie ka bename, nwe akaa ngavana, nontu wananchi bonthe nwe betererete na nwe bakwenda. Oluaji bau tukwona urari muntu umwe kinya ukiaria nteto ciaku twaithikira, riu reka ikwingilia kiongozi ungi. Twire ndi kusupport Munya na njira cionthe, ontu itwonete maweya yake. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.